Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak hebat. Bertemu lagi dengan Teacher Agung di pelajaran art. Teacher Agung harap kalian sehat-sehat semua ya. Di pelajaran art pertemuan ke-6 ini, kita akan belajar mewarnai dengan tema binatang. Karakter binatang yang akan kita buat kali ini adalah seekor burung bayan atau parrot. Burung ini mempunyai bulu yang bagus dan ekor yang panjang. Burung ini juga dilengkapi dengan paruh yang bengkok ke bawah. Coba buka halaman 15 ya. Nah, untuk kali ini kita akan fokus mewarnai bagian-bagian daun. Warna yang digunakan adalah warna rumput, yaitu hijau tua, hijau muda, dan kuning. Agar lebih menarik lagi, tambahkan garis-garis lengkung sehingga menyerupai bagian awan di bagian latar belakang dengan menggunakan warna favorit kalian. Tapi jangan lupa pilih warna saudara atau warna gradasi ya. Dan jangan lupa seperti biasa, tambahkan dermatograf saat kalian selesai mewarnai. Semangat anak-anak hebat!
Nah, selesai sudah tutorial kali ini. Teacher Agung harap bisa berguna saat kalian menyelesaikan tugas dari sekolah. Terakhir, jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa untuk klik like, share, and subscribe untuk channel ini ya. Sekian dari Teacher Agung, semoga bermanfaat dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.